Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja beci dhoóñr zoruri hóbor asé, añí házir óiyi. Toi bái, házir onora foila cúruttu riport óilde dheilor babote hotá solibó de. Toi bái, házir dheil zibá asé íba 60 din ólla foijjonto dheil mani ceasefire óibolla hotá soler hoiyóre hoiyé bái. Mani hotá soli giyé hoitó sar. Ba Iran nuclear babote hotá solibó 60 din íbar bútore. Kintu Donald Trump aijjó sign no goré hoiyóre. Mani Donald Trump e ahéri zibá approval ejazot asé, íba asé Donald Trump or torfóttu no de, kintu 60 din ólla buli ceasefire goríbolla buli furafuri toiyar ói giyé hoiyóre hoitó sar, daba gorír. Iran, mani Iran agree óiye hoiyóre hoitó sar, 60 din ólla buli hoiyóre, Fox News or report mutabek. Toi kintu mani Iran razi óiye, yá baade nuclear program or babote hotá solibó hoiyóre razi óiye hoiyóre daba goijjé. Yá baade ki goijjé hoilé, asé, bole delegation loiyóre Donald Trump lói bec kom no na, toi delegation e na hotá yián ore hoiyó. Donald Trump asé final approval ziyán asé, ejazot ziyán asé, asé no de tolla buli hoiyóre ceasefire zibá asé hazot no aiyé asé, ó de foila dikká asé. Kintu Iran 30 din ólla razi óiye hoiyóre hoiyé ceasefire ólla, yá baade nuclear babote hotá hoibolla yó razi óiye hoiyóre daba goijjé yián or mazé. Toi bái, házir onora arekkán report sóiya, beci dhoóñr news bái, British or news, yián or mazé daba goijjé de. Ehón Irane Amerikare bilkul no dhoraiye hoiyóre daba goijjé de bái. Mani Irane Iranor hélaf military action loibo, yá toba Amerika kessú goríbo. Mani endilla inor dhor. Amerika domki de, saiyóre to girer fangor, engor, ongor, inor zin domki ókkol asé, inore Irane ek zora borabor de no dhorar, military action loibo de, in hoó de, inore no dhorar Irane. Ótolla buli Irane beci kullum hala Iranor monca mutabek zeén aiyér en dhore no, dhore no, faida óile goré, noóile no goré, en hoitó sar, mani Iran bilkul no dhorar Amerikare ehón, en hoiyóre daba goijjé. Toi bái, házir arekkán zoruri hóbor óilde Strait of Hormuz or babote. Ehón Strait of Hormuz or mazé ki halot soler hoilé, Amerikar Central Command or torfóttu report mutabek, officially report mutabek Amerikar toi endilla tarár torfóttu hoó de ziyót íba mani barricade lagai de asé, block lagai de asé, endilla Amerikaye e lóti e foijjonto ya, ejja foijjonto endilla 111 wán foijjonto jahaz, zin tel de gas or tanker asé, indira Amerikaye redirect goijjé engori hoiyé, mani wapes durai de Iranor uzu engori Amerika Central Command zibá asé, íbar torfóttu daba goijjé, buijjó né? Central Command Force hoilé zibá óilde Middle East or mazé asé, zibá Arob decor alak alak decor mazé asé, base banai asé. Toi yá baade uore block lagai de, toi tará miliyóre block íba lagai de doriyar mazé, Strait of Hormuz or mazé, íbare Central Command hoiyóre mani hoó de, buijjó né? Toi en hoiyóre Amerikar torfóttu daba goijjé, házir gorí hoó 111 wán foijjonto jahaz añára wapes durai di, en hoiyóre tarár torfóttu hoór, mani mun mari tará buzai sar de, ze block lagai de asé íba hazot goler, íbar duara añára haz gorí en hoiyóre. Toi bái, házir ekkán beci hótara report aiccé bái. Keén hótara report en hoilé, házir Oman ziyán asé bái, yíanore foila Donald Trump e domki diyé, yá baade bái endilla Amerikar zibá finance minister asé, ítar torfóttu domki diyé. Domki diyé de kiyólla en hoilé, Iranor fúañti Iran loi hotá hoó de yíanolla buli hoiyóre. Strait of Hormuz or zibá tiañ foicá tulé de asé, íbar babote hotá hoó de tolla buli hoiyóre bana, ar Donald Trump nizor gale bái direct asim bisim mazé Oman hoó de yían ekkán bái Arob decor bútore beci tuañgor dec onora hoi faro. Omanor hoó de asim bisim mazé, Omanor hoó de mitai felaiyum. Iran loi hotá hoó de yíanolla buli direct hoó de asim bisim mazé. Yá baade bái Iran, Amerikar onora zibá dekó, itar officially tweet o sóiya onora Twitter, Twitter account ot domki diye bái Omanore. Keén hoi domki diye de dilam hoilé Iran loi honó ekkán mani zin ki ókkol asé, tiañ tulibar babote hotá ókkol hoó de asé, ín loi mani ki no goríbolla, lore mani hotá ókkol no hoibolla, ar Iran loi miliyóre haz no goríbolla buli, Iran loi faida ódin la haz no goríbolla, ín la goré de óile Omanor uore hoó de añára tor uore sanction lagai di felaiyum. Engori Donald Trump o domki diye, toi Amerikar zibá finance minister asé, ítar torfóttu domki diye bái Omanore. Toi bái, aijja hodin beci dhoóñr zoruri hóbor asé, házir Hizbullah group or babote yó, kangori furus asé bolla kucíc gorí añí lamba no goijjum. 15 minitor uore uddá no zaibo, 10 minitor uddá no zaibo hoi no fari. Toi bái, házir report ekkán diyan asé, yían mazé sóiya, ehón Iran o bái beca beci hátiyar ókkol bana de dehá zar bái. Onora sóiya, uggwá hátiyar onora dekó de bóille Iranor hátiyar. Armeniar mazé uggwá endilla hátiyar dahaiye de endilla uggwá mojlis accíl. Íbar mazé bái endilla Armenia uggwá defense system dahaiye. Armenia uggwá defense system dahaiye, AD-18 air defense system hoiyóre. Bái, íba óilde Iranottú kinné de bái. Irane banaiye de defense system bái, onora báiffo né hotá. Irane banaiyé dé defense system Armeniaye kinné dé bái. Te onora báfa sai, Irane defense system banaiyé en hoilé ar endilla yián cóñço moñço hotá no bái. Irane hátiyar banadde, ar hátiyar banaiyé dé no bana, beiccí dé dó asé. Dahá za dé kiyá dé, hátiyar beiccí dé. Tobe Irane alhamdulillah bout beca beci mozbut dé yián añára buzi farir. Bout beci mozbut. Defense system dó banai Arkán decóre beci faijjé en hoilé yián cóñço hotá no bái. Arob dec ókkol tó héçe min nái. Ar zon banaiya banaiya zin asé ín loi estemal gorédde. Ín estemal gorér hoçé, ín ítara estemal gorédde dé. Amerika, Israel, Yurop aní aní Arob decót thalaiye, Arob dec ókkol ín, Arob dec ókkolore hótom gorédde dé, ín hátiyar ín loi dé. Buzzó né, tara kintu tara sanot dé. Buzzó né? Kintu Iran beci mozbut dé, kintu Iran hátiyar ei defense system ibá estemal goríyore, illa beca beci drone ókkol, missile ókkol Amerika, Israel félaiye dé illa report ókkol asé. Tobe házir arekkán beci dhoóñr kúlasa goijjé. Kúlasa hone goijjé en hoilé zibá ki asé, uggúa ICC r endilla former uggúa ki accíl, dhoóñr uggúa judge accíl, endilla uggúa maiyafua, añára dekó diya. Ibá to hon nai, ibá to hoódde zeéñtte mane aññí ki dilam, endilla accílam, ette añáre yó ódde oinno oinno zin judge ókkol asé, ínoré yó endilla Israelor torfóttun, Israelor zibá Mossad asé, jasusi group, ibár torfóttun dhomki dil. Kiyólla dhomki dil de hoilé, endilla zin ki ókkol genocide ókkol gorédde asé Israele, endilla Folostini manúic ókkolore West Bank or mazé, Gazar mazé genocide ókkol gorédde asé, e ínor hélaf investigate gorédde yíanolla buli hoilé, keén gorédde? Mane investigate gorér mane sobut ókkol, tuar sobut ókkol dola gorér, Israelor hélaf case ókkol file gorér, te case ókkol file gorédde yíanolla sobut lagibo, sobut ínore investigate gorí sobut ókkol ínore dola gorér tuaiyóre. Te endilla ham ókkol no gorér niya. E gorédde tolla buli Mossade hoódde, ín, endilla Israelor hélaf endilla ke, endilla investigate gora bondo gor, noóile tor janor hótara asé, en hoiyóre bái Israele ibáre dhomki diye, en hoiyóre ibá nize bade ekkán zaga ma boiccí dile, mojlis mane hoçé boiccí dile, durma ibá nize bade hotá yíanore boyan goijjé bái. Te onora báfa sai. Te ibár torfóttun request goijjé de ehón abar Yurop dec ókkolore. Yurop dec ókkolore hoódde tuáñra miliyóre uggúa endilla ham goró, endilla ham goró, oinno Bárot dece agency ókkole, Bárot jasusi agency ókkole Bárot dece illa dhomki di no fare fán ICC r átor mazé, ICC r mazé, ICC r ki ókkol to power táke fán. Yurop dec ókkole endilla ICC r mane ki sóli bolla, ICC r átor mazé power táke bolla, endilla ekkán ham goró en hoiyóre ibár torfóttun hoiyé bái. Te onora báfa sai ICC, ICJ, UN e cúndor gorí ham gorí farer né? Onora hoibá de UN e farer fán dor report loiya, onora Arkán. Zibá ki asé, endilla Antonio Guterres asé. Buzzó né, onora report yián sailé bekkún buzi faribá. Report yián mazé endilla Israele ki gorí félaiye, bon gorí di félaiye. Israele bon gorí di félaiye de UN or Secretary General Antonio Guterres loiyóre zibá ki accíl, endilla ambassador loi zibá uggúa mulakat accíl, mane mila zula uggúa UN or manúic hísabe, UN or office loiyóre uggúa Israelor taallukat naniya asé. Taallukat íba Israel bon gorí félaiye UN loiyóre, Israele ehón honó taalluk no raké, bon gorí di félaiye. Kiyólla bon gorí diyé hoilé, endilla UN ekkán dinna bái, endilla Israele mane ki goijjé, sexual violation goijjé hoiyóre mane ki goijjé, endilla case file goijjé UN or torfóttu hoiyé. Buzzó né, yíanolla buliyóre ki goijjé, guccá goríyóre, sáf gorí UN loiyóre taalluk siri di félaiye de Israele bái. Ki goijjé de? Sexual violation goijjé de yíanolla buliyóre bái. Buzzó né? Te endilla kahani soledde de. Israele endilla Folostini manúic ókkolore endilla hóraf ham no goré né ki? Ziyólor mazé goijjé, baáre gorér, bútore gorér, no gorér de ki asé? Kintu gorér de yíanore gorér UN e ká hoiyé. Hé? UN e ká hoiyé, honó ekkán dec óite bóle dec yíanore dhomki dito, dec yíanore ulda fulda hoito. ICC judge hoilé ICC judge ore dhomki dito. UN e hoiyé mottor UN loi taalluk bekkún siri di félaiye. Ki félaiye? UN loi taalluk bekkún siri di félaiye Israele. Hoiyé de yíanolla bóli endilla hoiyé. Kintu gorédde bái ene 100% sóiyi. Gorér lagatar gorát asé, endilla Folostini manúic ókkolor hélaf zulum gorát asé, endilla hóraf ham ókkol gorát asé. Kintu hoódde óile, UN e hoódde óile UN loi taalluk siri félar, ICC hoódde óile ICC re dhomki der, ICJ hoilé ICJ re dhomki der, honó ekkán dece hoódde óile dec yíanore dhomki der. Endilla soledde gundagiri. Tobe en házir ekkán sintar hóbor, Israelor hámlar duara Gazar mazé uggúa manúic mara giyé bái. Uggúa manúic Gazar mazé mara giyé, Gaza City mazé Israelor hámlar duara bái. Toi endilla Israel onora báfa sai, en thaimor mazé Israel hámla gorát asé. Endilla hámla gorát, lagatar hámla ókkol gorát asé. Gaza mazé, West Bank ot alok zulum soler, Gaza mazé zulum gora, hamla gora, mara dóra, aicó soler de asé, mora yó, morer, manúic ókkol mara zar. Tói baade añára arekkán report saiyí, ziyánor mazé Israel e dawa goijjé de, añára mane target killing goijjí hoiyé, mane target goríyore Lebanonor rajdháni ziyán Beirut asé, yíanoré hamla goijjé, hamla goijjé, zibá target gorí goijjé, ibá nakam óiye, en hoiyé hoiyé. Mane zaré target gorí goijjé óite fare ibá nái, óite fare ibá yían mazé target missing óiye, en hoiyé Israel news media ye dawa goijjé, kintu báin hamla direct Lebanonor rajdhánir mazé hamla goijjé, hamla beci dhoóñr ar hotornak hamla, kiyólla ibá óilde target hamla goijjé de tolla bólibo. Direct target gorí mane folana Hezbollah group or commander ore target gorí hamla goijjé de tolla bóli hamla beci dhoóñr goijjé. Kintu hamla missing óiye en hoiyé hoiyé mane, Israel or news or dawa mutabek target killing zibá goijjé ibá target ot no foré en hoiyé. Tói en házir onora arekkán hóbor soó, ziyánor mazé Hezbollah group e dawa goijjé de ekku dinor mazé ítara alok alok endilla 28 tarik keriba. Na sairgán zagar uore alok alok time dóri sair gonta foijjonto operation ore solai en hoiyé Hezbollah group e dawa goijjé báin. Tói Hezbollah group mane endilla hamla goijjé, dawa goijjé. Tói ere bekkín hoiyé ba, hon hon time, hotún ottu hotún minit mazé hon dhakottu operation solai, hon hon tui abar hon minit ottu hon dhakottu operation solai, engori bekkín ere report or mazé detail hoiyé, añí hon bekkín detail ere añí hoi no faijjum, time dóijja asé, lekí asé. Tói házir gorí abar onora arekkán report soó. Ziyánor mazé báin ekkán dhoóñr kúlasa óiye de yían óilde, onora hodún hoi faro na hon, illa Hezbollah group e target gorí gorí hamla gorí dilla hodún VDP drone loiyóre, drone só zar, ekkuare suicide drone, ekkuare VDP ói zargói, yá baade óile ekkuare ziyánor hamla gorí, ziyánor target gorí, yíano céc, giyé céc. Ehón Lebanonor Hezbollah group e nile kamiyabir sáte báin ki ókkol gorer, kamiyabir sáte hamla ókkol gorer, beca beci Israel luksan ór, yíantu fous ókkol mara zar, Israel IDF ókkol mara zar, gari ókkol, tank ókkol, iín luksan ór beca beci. Tói báin házir gorí endilla ehón yían loi kúlasa óiye de, Irane endilla drone iín bana de zibá technology asé, ibáre Hezbollah group or foijjonto mane foóñsai di félaiye. Yían to 1 bosór 2 bosóror bútore Hezbollah group ore foóñsai di félaiye technology ibá. Keéngorí e drone iínore bana de. Tói báin technology ibá asé ibá foóñsai félaiye. Hezbollah group or ham ibá cíkai félaiye mane Hezbollah group e system faile mottor banai farer. Ar hon Iranor zorurot asé né? Nái. Iranottú hátiyar diya foribó endilla hono zorurot nái, ar Hezbollah group ottún drone iín banai diya foribó hono zorurot nái. Kiyólla gura technology tomma di félaiye, gura cíkai félaiye, Hezbollah group e hon nize banaire, nize estemal gorir, nize Israel ore hamla gorer, en hoi dawa, report or mazé lekí báin. Tói yían óilde beci kúcir hotá, kiyólla hoilé hodún Hezbollah group or fise fise Iran tákibo. Ítarattú nizottú nize báin gorí haz gora foribó. Kiyólla hoilé ehón to Israel edde sáth de hondilla hoilé Iran ziyán asé báin, yíane ziyán alok alok group ókkol asé, iínore support gorí no fare fán, Iranore aijja engori fiçer, Iranore engori hamla gorer, Iranore engori luksan gorer de kiyólla, sirif Houthi group, Hezbollah group, Hamas, Kataib Hezbollah, illa zin group ókkol asé, zine Iranore support gorer de asé, zinor duara, zinore hoile mottor báin, ekkána gorí duwa, bec kom no gorí Israelore hamla gorer, Iranore engori biccác gorer báin, Iran loi munafiki no gorer de group iíne. Buijjó né? Ei endilla group iínore Irane support gorer de tolla buli, zinor duara Amerika de ar Israelor faní hábar de báin group iíne. Ótolla buli na Iranor engori hamla gorer de kiyólla onora hoi fare né? Onora nuclear program, nuclear bana uranium bana, iínolla hamla gorer de onora entar no, iínolla hamla gorer de no. Iranor duara Israele zin kobza gorer de asé, Lebanonot kobza gorer de asé, kobza gora barai no farer. Gazat barai no farer, kintu kobza no gorer en hoidde no, kobza gorer, zettur goitto sare dur gorí no farer. Iínor duara e group iínor modot hone gorer? Irane gorer, Iran asól gujja. Te gujja hótom gorí félai faille moto group iín onegán hótom ói zaibo goi. Ótolla buli ore, thiki thiki ore, Israele, buijjó né, e Amerikare Iran lagai diyére, e group zin asé iínore Israele dóijje de. Buijjó né, e asól hotá óilde yián bái. Aijja report óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment ot hoiba. Toi fottí bái video gán share goriba. Házir ekkán report asé, yián óilde onora emma hoibilé. Toi házir yián uggwá group banai hoilam na, onora hoilam duwa la, authority hoiyóre ba, Persian authority hoiyóre uggwá group banai, Strait of Hormuz ore control goribolla buli uggwá group banai. Group ibare Amerika ban gori dibe. Mani group ibar uore Amerika sanction lagai di félaiye. Iba óilde Iran specially Strait of Hormuz ot thiañ tulibar babote ziba program asé systematically ibare banai de. Zedin Strait of Hormuz ot haz gora foribo, thiañ lowa foribo, zedin gora foribo gorok. E group ibar under gora foitto, kintu Amerika ibar uore sanction lagai di félaiye. Toi onora video gán share gorí channel subscribe goríba. Ar bec kom óile comment or mazé hoiba, hámaka video gán share gorí support gorí zaiba. Assalamu alaikum.